ham iín gorónor mazé faida ki ór, koumolla faida ki ór, añáráttu híyan saá foredde age. Toi onora kessú kessú maincé fathi, ARSA, RSO, falana, dasana, 20wa, 15wa fathi banor. Añáráttu honikiyóre fathi bana noforetto. Hono kiyé fathi no accíl de hétolla tuáñra jenosaid gorí faijjé de. 2012 mazé zibá jenosaid goijjé, tuáñrattu Rohingyattu fathi honóggua no accíl de hétolla, beggún koumor háin ókkol de hétolla, tuáñra jenosaid gorí faijjé de. Tóile 2012 fore manúic beggún zettóma jenosaid gorí IDP kemp gelar, hé thaimor mazé na Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomat uiththé de. Híyar age de honó jomat no accíl. Añára accíl buli hoó. Zedún Rohingya asé, onora beggún báfibolla hoóidde hotá yián. Báfi sindi onora hotá neelaibolla hoóidde. Mocuwara dibolla hoóidde. Añáráttu yá abar de asé Bangladecór mazé beggún ferar óiyero, beggún de asé rifuzi boni baade. Edún fathi tulódde inor mani ki? Ekka soó sai, onora báfi soó sai, in beggún befecca. In óilde beggún befecca. Eçé honó fathi nái. Fathi táito buli Arakan Rohingya Salvation Army ttu uçá no foitto. Tó onora fathi nái de hétolla añárar Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomat, Ataullah de asé Arakanor zominor mazé zaiyóre, fottí fara fara, fottí za fara fara zaiyóre, dawot di diyóre, Arakan Rohingya Salvation Army uiththé de íba. Fathi zete boni no fare, mujahid zete boni no fare, hín imandar ówa foribó, mumin ówa foribó. Toi hín zodi no dóile, imandar, mumin, muttaki zodi no dóile, íba mujahid boni no fare. Íba mujahid no óibo, cóhid no óibo. Zendilla mesal ke toror uore, onorar yar age mesal dilam. Añárar decór mazé hodún dule sala de asé asila accíl. Uggúa 50,000 foijjonto besa óiye. Te asila un kella honó sair ana di fúda no lo. Dule salattún kimot asé de tolla. Yá yó imandar ola zitara asé, hítarar kimot asé de. Hínor hoóde mujahid. Onora de asé union banaiyóre, uti uggúa fathi, uti uggúa RSO fathi, uti uggúa Islami Mahaz fathi, uti uggúa de asé ki nam hoó Nobi Sunna fathi, falana fathi, dasana fathi, in goródde corom lage, corom no lage onorattu? To onorattu corom no lage yián? Fura koumore hoóidde hotá iín. Añárattu honó fathir dorkar nái to. Zibá fathi uiththé, fura koumor mocuwara loiyóre, híba uggúa fathi asé de. Híbar bútore 50wá, 52wá fathi nille, ba fathi boinne, guruf boinne. Abar to onora Bangladecór mazé taráre fathi buli hoiyóre nam di diyóre tuáñra zine ham gorór, híine hétolla tuáñra zulum gorór. Fathi ken, mujahid ken ebbaire ebbaire mare. Hé? Mujahid ken dana biyar gore. Mujahid ken azdonor de asé ki nam hoó, ar koumor de asé, ar koumor de asé ki nam hoó, tabbigiri gore. Hí mujahid hon hí? Hétolla Bangladecór mazé zin niki fathir nam diyóre gurer, inore tuáñra fathi no hoiba, dahait hoiba, sur bodmac hoiba de. Ine de tablet biyar gorer de na. Bangladecór hókumotore de asé ki nam hoó, duty di diyóre 5 lak, 10 lak, 20 lak tiañ diye mace mace de asé ki nam hoó, taráre dahait banai diye na. Te goródde zulum har, hare goródde zulum? Rohingya koumore goródde. Tarár koumore hono gorór na. Tará 10 lak, 5 lak duty hádde. Te hínore onora Rohingya koum boniyóre, Rohingyar nam diyóre, onora hínore Rohingya buli hoiyóre tuáñra sobut kiya goró? Uti uggúa fathi, uti uggúa fathi, kiyólla goródde? E baáror dalal ókkol zin niki asó, tuáñrare yó hoóidde. Zin rifujir mazé asó, onorare yó hoóidde. Añárattu honó fathir dorkar nái to. Union uggúa asé de. Zibá Arakan Rohingya Salvation Army, fura koume mocuwara gorí bainde, boinne, híba asé de. Uti uggúa union banaibó, híti uggúa fathi, hé? Uti uggúa banaibó, híti uggúa fathi. Ín kiyólla goródde? Hé? Ín kiyólla koumore aijjó kiyólla besa kina goródde? Allah taala tuáñrare hálak gorouk. Tuáñrar dóil manúic zorurot nái yiáre. Tuáñrar dóil manúic honó zorurot nái. Allar waste, Allaye tuáñrare hálak gorouk. Tuáñrar dóil manúic añáráttu zorurot nái. Honó fathi no lager añáráttu. Fathi zibá boinne, Arkanor zominor mazé híba fathi asé de. Eçé besa kina ar no goijjó. Besa kina goríba, hálak óiba. Muúntu thaim inor mazé ar honó tuáñra cánti no faiba. Etolla Allar waste onára iín hótom gorí félai diyóre. Tuáñra de asé beggún uggúa óiyoré zodi ham gorí faródde óile tuáñra koumor ham goródde buzá zaibó. Ar koumor ham goródde buzá no zaibó. Nizor izzotoré homai félodde. Onára fathi buli hoódde híin, híinoré saladde manúic ziín niki asé. Tuáñra fathi banadde né Bangladecé, etuwa fathi asé, otuwa fathi hoódde né. Onára zetuwa fathi asé, hétuwar lidar ze hítararé saladde manúic ziín niki asé, onára ekkattá óiyoré koumoré fúno sai, añára folanar fathir zimmadar, uite folanar fathir zimmadar, uite folanar fathir zimmadar buli hoiyóre uçó sai, zendilla niki añárar Amirul Muminin Cekh Ataullah uçíyoré zendilla niki giya ókkol ki nam hoó, bottita ókkol diyé, koumoré bácon diyé, héndilla tuáñra uçíyoré sai, do sai. Hánna gane yunifom uggúa findíyoré baade asé ki nam hoó, aññí uggúa fathi, uite uggúa fathi, sur gorí uçíyoré baade asé, nam diyoré tuáñra koumoré besa kina goródde. Duniyaittú besa kina gorí foicá hoódde. Tuáñra zodi aijja fathi tákita, koumoré alhamdulillah, beggún uggúa goríyoré, beggún ettefak óiyoré, decór mazé asé ki nam hoó, hók loibolla, rait loibolla zaita. Yá kessúye tablet besór, kessúye dhahaiti gorór, kessúye uikká gorór, ziín hókolla ham gorér híinoré zulum gorór, marór, dórór, híinoré híañte zaibolla, ziíne erda gorér híinoré foijjonto hótom gorór. Te iín tuáñra Rohingya koumor ham goródde náki Rohingya koumoré zulum goródde? Allar waste torika iín félai dógoi. Allar waste torika iín félai dógoi, tuáñra híin honó hé torika loi tái no faribá. Ahér de asé, beggún de asé, hótom ói zaibá goi. Onorá buzódde, añára enen goillé, enen goillé de asé ki nam hoó, iín dhéngco ói zaibá, iín hoódde ri. Mujahéd hoódde iín dhéngco no. Iín alat tortib asé. Hodún hótom óiye, ar hodún uçíbo, ar hodún hótom óiye, ar hodún uçíbo, ar hodún hótom óiye, ar hodún uçíbo. Hétolla mujahéd zete boli no fare báiyain. Usi 10,000 di, 20,000 di, 50,000 di, ar asé ki nam hoó, komandar banar, e? Manúic maror, maincóre dhahaiti gorór. Iín niki mujahéd? Iín torika félai dógoi. E Rohingya koumor de asé ki nam hoó, Bangladecór mazé, rifujir mazé asé de, lidaror namor mazé hodún zimmadar ókkol de, elomdar ókkol de, tuáñrare hoóidde iín hotá. Córom no lage tuáñrattún? Hoçé dec, hoçé zomin, hoçé de asé ki, hoçé báca hoódde no, giyar mazé, doriyar mazé, rifujir mazé ham solodde iín, ar de asé feçor mazé de asé, feçor uore de asé lungi findi, dola hoor ókkol findi de asé ki nam hoó, dhoóñr manúic ókkol, suddir gadar fuain gada ókkol. Dhahait tuli, sur tuli, bodmac tuli, ki nam hoó, tuáñrare sólibolla goródde. Ki nam hoó, dec loibolla goródde no to. Rifujir mazé dhoóñr manúic ókkol loibolla goródde iín. Sur bodmac tullé de iín. Hétolla hoóidde, beggúnottú iín fer gówa foribó de. Eto gówa fathi ói no fare. Híin óiyo no faribó. Híin goríyo no faribó. Zodi hín de ói faijjé de óile tuáñra decór malik ói no faribá. Decót zaiyó no faribá. Endilla bík hái hái tái faribá de Bangladecór mazé. Hétolla sur dhahait bodmac iín hótom goríbolla kucíc goró. Bangladecór rasta faiyé, Bangladecór ofisar ókkol ziín niki diuti giya ki nam hoó, bordar hañsar mazé asé, ítara 10 lak, 15 lak tiañ dóre mace far. Sur goríbolla, dhahaiti goríbolla tuáñrare rasta gorí diyé. Koumoré zulum goró, tablet besór, ón goró, en goró, iín loi tuáñra dec faibá? E torika loi dec no faibá. Hétolla Allar waste iín torika félai dógoi. Mogor sáñt dódde híin, híin félai dógoi torika. Mogoré de asé ki nam hoó, modot goródde híin félai dógoi torika. Aijja zodi tará sáñt no óita buli óro, Mog hottú hoçé zaite fattá uddá no táibo. Suddir ga suddir doiyos ókkol. Nizor maa boinore de asé ki nam hoó, Mogoré lagai di. Eé? Mogor fathi bonodde. Mogoré hemayet gorodde. Allar waste sóiyi ói zogói. Zodi sóiyi no óile, zominor malik ói no faribá. Honó insáf gorí óre tuáñra zominor malik ói no faribá. Rokto di, jan di, mal di, toi zominor malik ói faribá de. Tuáñra kúci kúci tuáñrar hók no dibo, tuáñrar rait no dibo. Hétolla beggúne háitiyar dóribolla kucíc goró. Gura bura beggún. Besa kina bebsá no goijjó. Dui tiañ loiyóre nizor dinoré no biccó. Beggún Allah, Allah Rosulor kélaf ham goró. Beggún gúm ói giyé koum. Hoó manúic asé de rifuzi mazé. Decólla hotá hoódde, decólla matódde, hoó manúic asé de. Uti uggúa fathi bóle, iti uggúa fathi bóle. Doiyus ókkol. Córom no lager? Sóiyi ói zagói Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.